Ĩla ũnambĩaa Masekete waumie Katũngwa na wew'a woo, wew'aa woo nĩkĩ? Wĩ ndia mũno wĩkalĩte Masekete, Masekete akũthatĩa kĩti kĩte kyake na mbinũ ite syake. We yu wĩna difference myaũ na afadhali Masekete mala ya ĩmwe? Na nĩndĩ ve mbinũ yaku nĩ nayo, nĩndĩ ve mbinũ yaku tũkwatanĩe, nĩndĩ ve mbinũ nĩkovete vala wĩ, nĩndĩ ve mbinũ nathaie kwaku ndanakũĩva. Ti ũkakw'e we. Mũthitiĩ. Kĩno kĩ Kasolo asũma ũsu mũkwenze. Na iyo netha na mũsũmba ũthĩnasya nĩ kyaũ we? Ũla ũsũmba ũsu we nũteka we kĩno kĩ. Na tũyakwĩtya kĩa kyo ũsũmbana nakyo. Kĩno kĩ. Kũlya mũnyanya waku ye Kasolo asamaa sukali. Hey! Kũlya mũnyanya ũsu ũtindaa ũteteete kũkĩla vandũ ũmũkũlye. Wĩw'aa kwĩa Kasolo asamaa sulũng'a. Katombi, ĩkalya mũthiti saiti yaku, na ũkwathũkangane na aini ma ndeto sya Ngai, ona mainata, tiwe Ngai, na Ngai ti nyaku, na Ngai ti mũtũi waku, na Ngai ti MP waku, na Ngai ndũmwĩsĩ better than anyone else. Concentrate on your area. Ikana twendee kũnenge ndaĩa, otherwise you are going to become a mũthiti, na tũkaũsumba mũthiti, na aũme mambĩa kũsumba mũthiti, ũkona mbathi syaku syũthela, olanga, olanga mũnuka mwa. Amaitha anene ala makwanangĩa aka ma Kenya career. Number one, Kasolo. Number two, Masekete. Number three, Kabwere.